Habih lah minyak, Yang. Tadi isi dulu ah. Lah, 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 tunggu anak lah. Lah, tuka baju lah. Lah. Pelah tuka baju lah, pelah. Labiah lah nyo liak. Tadi dek isi 5.000 lu. Pek sisa. Aku labiah lah liak. Oh, kandang lah ya. Tadi den isian 5.000 tadi lu. Gadang balik. Gadang balik. Oh, kandang lah. Datang minyak maha kini. Hei. Ang yo buek-buek nah parangai ang. Taduntuang lah kah. Dia lah bantu ang. Walah cemong-cemong. Den kiro mah. Lah, lah mati lang, dak makan nanti lang lai, tagak lang lai. Lero. Eh, lah mangguak-angguak lah. Minyak maha kini ah. Eh, lai pom mini lah. Pak. Ada tak? Pak, Pak, 8.000 ciek lah. 8.000, 7.000 tu lah. Pak. Dia lah, dia. Hah? Minyak. Ah, aku tahu, aku tahu. Lah, aku lapas lah. Lah, laweh lah nyo. Lah, laweh lah. Apo? Oh, Pertalite, Pertamax. Ini aplikasi My Pertamina, ya. Pertamina. Oh, pakai kode dia. 08. Ndak, nyo kode mandekung, ah. Senyum ciek. Nah, sigo motor. Hei! Yang kateh ku nyo, sigo motor nyo dakek. Nah, sini lah, ya, lah. Sini lah. Sigo motor. Dia rasok-rasok ko apo, ah? Nyo baru, nah. Sigo motor. Nah, sigo motor sini. Buka lah. Alun lai. Alah nah. Minyak maha kini. Ndak ado takan-takan tombol tu ndak? Oi, jaknyo lah di siko ah. Lah, masalah leh. Sigo motor isi minyaknyo. Gaya banyak lah. Ndak baiak. Iyo dak? Lamo rugi dia kan. Salajang nyetir nak moncong minyak ni nyangkek kali. Tengah. Kau tengah. Oh. Pola caru lah, payah, payah. Oh. Nyak tibo nyak. Tibo. Eh, diu mah. Duduak lah lu. Apo kaba? Tak ado nan pitih kini dah. Payah sado urang kini ko. Pai duduak, pai duduak. Pai curhat. Oh, oh, banyak, curhat. Banyak masalah hari ni. Eh, curhat carito, nah, ado carito. Tu ah. Minyak. Tiok tanggal naiak. Patang tanggal 7 ado, 7,5 je minyak. Ko sibu motor den baliak nyetir se stek tu. Ni latak lampu lai, muncuang minyak, corong minyak tu. Bingung dah, Nang. Beko lah naiak lah minyak kini, Nang. Patang naiak lu. Nah, naiak lah liak. Tu, tu lah mati kan lah. Ujan lah turun, eh. Sibu motor den baliak tadi tu, tigo alai kelok dapek tu. Habih lah, alai. Pek sego, lai ko lalu naiak minyak lai. Isi 1.500 sinan. Situ dah isi tadi nah. Yo, 1.500 kainyo. Biaso si, iyo 1.500 biaso 3 datiak tu lamo tu nah. Ang pakak malawan. Nyetir se stek tu. Nyetir se stek tu nyo latak apo tu lai nah. Ah, itulah isi agak 1.500 pek sego. Iyo, itu tu nan dakecek indak tadi. Minyak maha, 1.500 tu nan ulang-ulang di. Dapek situ. Piti, piti. Piti, 1.500. Dari isi minyak, habih. Dari 1.500 sih. 1.500 dari isi tu. Lah naiak lah pek sego lah. Lah naiak situ. Wel! Oh, Wel! Oh! Buat ripik, mari ripik. Ripik. Ripik, ah, geh dio kalau nak iyo nyo. Ripik-ripik panjang, ah. Ripik tarang, ah. Ganduk paruiknyo, ah. Jangan dulu. Ko, Pak. Aduh, ripik ah, batang tu lah. Banyak. Ripik banyak. Pakai sana, buek. Pokok liok sado, Bang, ah. Mula pucek sado, ah. Kok kalek-kalek raso. Lamak, nak? Ah. Lumayan lah. Saya ambil, ah. Lamak, kan? Oh. Dah lamak. Jan bawa pulang leh. Iyo, nyo agak karek, no. Nah. Sabek mah, gigi panga tu banyak lubang-lubang, jadi unyuk-unyuk sajo tu suah kaliak. Yo, panga nak talok ngunyah dah. Dia panga unyuk sajo kan. Unyuk tu suah kaliak, dia lamo tahan. Lamak kan. Yo tu dah dabo, dah pado mubazir san kan. Tu lah ado sedio nak makan. Nyo agak kareh-kareh saketek no. Tu bumbu lai maneh. Tu agak pucek-pucek. Suko pucek ko lah, lah apo. Lah apo lah kada unyuk no, nak pucek lah. Kan, jak rayu lah no. Jak rayu tu lah no. 6 bulan. Jadi bawa minyak tadi. Campak lah ko lah, campak lah ko lah. Kecewa, kecewa tamu nyo. Cucu imbau si Diego kamari lah. Dia dah tanyo ka nyo, bokok naiak minyak liak. Mangalah nelpon. Bel, bel, nyo ciek, bel. Bel. Lameh dia mancaliaknyo, lameh dia mandangan suaronyo kini nah. Pangah salah nelpon, pangah salah nelpon. Dah, dia dah nelpon, dia dah nelpon. Iyo pangah manelpon, dek. Ambiak HP apak. Lah baru nyo, Pak. Yo. Dah main rank, ah. Telepon, ah, Pak Tek Igu dulu lah. Baku nak. Sudah cik nak. Tu tabalik nampak, Pak. Tabalik nah. Tabalik. Ah, ah, tu ah. Alah tabalik dah kecen dah. Ang bel Pak Tek Igu ang cek lah. Sudah nyo kamari dia ka mangecek. Pak Tek Igu. Yo. Sudah capek tiak apak nyo tu eh. Nyo mari noh. Pak salah ngecek ah. Pak. Pak ngecek. Ngecek. Halo, assalamualaikum. Tu dah basuah kah? Lai kamari gu, kamari lah gu, banta lu. Aduh, nan ka Pak Ngah kecek nah. Ah, yo. Yo, itu ado nan ka dibahas, Tek. Ah, ah. Deh, deh. Ah. Assalamualaikum. Ya, bocor matian kah? Matian ya. Matian, matian. Merah aku tekan aku. Ah, tutup. Dak, biasonyo nan merah kah, ha, untuak matian. Iyo, itu. Ini aku lah kata itu lah. Iyo tu, Pak Ngah. Iyo tu. Kecek tadi. Itu. Kau labiah bumbu lah mari. Kau lai, lai. Ngolah Pak Ngah di nelpon. Oh, sembarang tempat ya. Kau lah sampai nyak 1000 motor, dek. Sampai hari ya? Abih motor tagak tu. Abih. Ngambil mendetian kawan, permisi sikit, betian sikit stek. Minyak maha. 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 Maha minyak. Ni, andeh. Lah tagurumbeh sadu, Bang, ah. Lah tagurumbeh. Sajak bilo lah minyak maha? Lah. Dak ado si Dio carito tadi dah, salamo tu nyo duduak di siko, ah. Astagfirullah, ya Tuhan, ya Ado carito dah. Dak ado carito dah. Kecek-kecek je lah langgai ko Dio. 17 kali dia mangecek minyak maha, 1000 motor tu sudah dia ulang-ulang taruih tu, ah. Tu kan kecek juo ka inyo. Isi lah pek sego 1500. Lai, lai tu inyo, dek. Itu inyo nak manangah, pakak. Pakak. Kapak se lah palu den lai, Pangah. Kapak se lah palu den lai. Nyo dek tu nah. Nah. Sajak tanggal 7 patang, minyak normal jo baru. Tu lai awak bali tu. Awak bali ya 50 regen. 50 regen. 50. Tibo di tanggal 9 deh, mandeh. Drastis naiak, Pangah. Ha, di tanggal 9 tu naiak. Lah, awak bali 7.251,05 rupiah, tanggal 7, tanggal 9 naiak di 10.000. Gadang cakak awak, Pangah. Gadang. Tu lah tatambah lo kadai ka lakang dek saketek lai tu ah. Dah masuak dah, dah masuak dah, supaya mikir je. Nah, kalian ngerti, Pangah, dah? Dak tanggal 9 tang mulai naiak dah. Indak, tanggal 7. Tanggal 7, ya. Tanggal 7. Naiak. Mano bukti galak tu di TV-TV, TV panga rusak lah. Tak ado bukti. Jadi ngecek dia dak nyambung-nyambung. Cubo baco di panga ko ah. Info My Pertamina terkini tahun 2022 bulan September. Nah, bacolah tu lu, cinok manuangan tu dulu dek pangah. Tu, dio jan sampai salah aku lah. Tu minyak yo. Baituan san steknyo dah, 1000 motor dah. Dah tu lah, lah, pun lah. Jan nangih lah lai. Memang model tu nah. Lah, jan dipikia lah tu lai. Jan bokok nangih lah, Bang, ah. Dia dak pandai baco dah. Tidak pandai mambaco. Lah caro lah gitu, kok urang tidak, awak nak dak sikolo, Bang, ah, dulu tu. Dia dak pandai lah, nan tulih tu nah, nan tatulih, nan den bacoan lah, nan tasirek, nan den garihi nah. Bak umpamo rueh jo buku, buku jo urang ah. Urang jo pena. Samo jitu nah. Itu ibarat rueh jo buku, ah, samo itu. Bak mailian aia ka banda tu. Nah, den tu dah den kecek ka pangah, jan nah sampai apo lah bapikia lah, den nah naiak minyak sorang sajo idak. Wah, contoh tu di tampek siapo tu, si War tu, ado teh tu mah, di bawah SD tu ah. Bara nyo jua dek pangah saliter? 27.000 pangah. Lah yo pernah mancubo bali sinan, bak si War tu? Ndak. Pangah dak ado ndo dah. Ha, tu apak siapo? Mak, Pak Lin, Pak Linduang. Tu ah. Pek si War lah kalau dak naiak. Yo pek si War, yo. Si War teh ko 27.000 saliter. Lah, kau ka ditulih lah pandai baco lah. Kaba-kaba yo naiak sinan. Dek patang kan yo lai dak naiak lai. Iyo naiak pangah, iyo. Jan bacakak lah, lai. Kau bacakak lah. Jan cakak-cakak lah, payah itu ah. Cubolah tanyo dari awal ni. Nah, ado nan masuak ka siko. Dari dia dak sabuan lai. Lah, tu dah nak cari info ka siko dah. Minyak soho naiak kini. Lah, tu jadi isi minyak ah, lai pakai My Pertamina tu ah, pakai lah tabungan biru tu. Dia ndak ka bondo dia dah. Dia ndak ka bondo dia juo tu lai nah. Oh, dak bondo dah. Ah, dia lah. Dak sakik kusa lai bawahnya. Dia ndak bondo lai. Den manyabik cik liang. Ndak namuah ko dek yang. Gilu dia lamo-lamo siko. Lupang suruah nyo pai. Aduh, dia suruah pai, pi dak bondo lah, tu dak laku minyak lah, tu manyabik nyo lai. Bagalang-galang nyo bondo. Galang nyo jua minyak. Awak indak ka bondo lai, awak dak ka bondo, tu otomatis inyo minyaknyo dak laku. Lah, tu kok pai manyabik se nyo lai, awak dak bondo awak. Dah sakitu salah buatnyo. Ha. Dia dak bondo lai. Itu dak. Ha. Awak yu dak bondo tu awak yu. Nak talok lai minyak momo tu dah nak. Dah lah dak bondo salah lai. Ah, kitu lah caru lai. Kecek kan urang nan lain deh. Dia dak bondo lai. Kitu caru ah. Dia dak ka motor jo pangah lai tu. Payah awak ni. Yo, yo, bayu efek nian minyak naiak ah. Lari sadu sambia manangih-nangih, ateh ketua dak talok dak mancaliak dia ka. Yolah parah, naiak sadu kini. Dah dak bondo dah leh. Lah, labiah lah liak. Lah, labiah lah liak. Makan taruih. Maruduk taruih sana. Cut. Eh, kau taturun standar tu, ah, botah je deh. Iyo. Dah je nak mati dah, apa caro? Eh, labiah lah minyak. Samo rugi dia, Kang. Ha, kat. Salajang nyetir nak muncung minyak ni nyangkik kali. Yan. Mau segu. An telepon nasi. Kau tabaliak, no? Kau tabaliak, no? Kau tabaliak, kompak, ya, dah. Itu baru sekian tadi. An telepon PT Guang, cik, ambel, cik, lah. Awak ciek, ya? Tengok. Cut. Biaso nan merah kan tekan, ah. Iyo itu. Iyo itu. Kok lah barubah? Lalek, lalek. Action. Kok lah kau tak itu lah. Iyo tu, Pak Ngah. Iyo itu. Lalek.